hi leh. Tuni bang gen zel leng ut ka hiam cih leh, Lai Siangtho i sim ciang, Lai Siangtho Pasian thu i gen ding ciang i kidop mahmah ding thu pawlkhat leh tua i sim Lai Siangtho in ei i nuntakna a hoih lamah hong puah thei, hong puah hamtang a nam a langkhat pan in ah tua i sim Lai Siangtho pen en a khiatna a dang khat in ah i lehkhiat leh tua in Lai Siangtho kammal i deihna panin ah i theih loh kal in ah lam pialsak ahihna tua tuni kitheisak nuam a ngei. Bang hiam cih leh tuhun bek hi lo, tuma kum 1900 kim lai pek panin a zong, hih Lai Siangtho thak lam maw, Lai Siangtho thak lam a kigelh cil, a kigelh gelh, a kigelh cil khit teh ciangin ah Lai Siangtho thak teng khempeuh a kikaikhop lai pawl ci mai ni, tuma kum 1900 lai pawl a zong hih dan, Lai Siangtho sim in, simna tungtawn panin ah aman lekkhia, lekkhia in ah tua a lehkhialhna hanga mi tampi takin ah, khialh lawh ci ni maw, tua khat tua ei thu-um mite pawlpi tangthu sungah a um ahihna zong hih kum zalom 21 tua sung tu laitak bek ahi lo, ei pian ma pekpek kum 1900 lai pek a a om, tua pen a om toto ahih manin ah ei tu laitakin ah thu-um mite in ah i kidop mahmah ding. Lai Siangtho pen tu laitakin ah a bu ah a tawi zong om ding, tua ciangin ah i tawi kei leh zong phone app panin ah tua kimu thei, ki-en thei, kisim thei hi, bai mahmah ci ni. Ahi zongin ah tua a bai mahmah i neih Lai Siangtho i sim ciangin ah i lehkhiat, i telkhiat, mite tel dingin ah i genkhiat, mite tel dingin ah i hilhkhiat ciangin ah kidawp ding thu tampi tak om a, tua i kidawp, i lehkhiat, i lehkhiatna, i lehkhiat kammalte in ah mi tampi tak pen na na lamkhialsak thei, ahih kei leh lam man ah na na puak thei. Khat veivei, i genkhiat kammal in mite tha na na pia thei. Ahi zongin ah tha a na piak hangin ah khat veivei, tha a na piak hangin ah i sim Lai Siangtho i gen pen a tuam zong na hi thei cih dan zong i khinkhai kawikawi ding zong kisam mahmah hi. Tu laitakin ah Lai Siangtho pen mi kim phial in ah a kinei, a kitawi thei ta ahi hi. Lai Siangtho sang kah zong kitam mahmah, kitam semsem. Lai Siangtho sang zong tam semsem. Ahi zongin ah tua a tam semsem sang naupang, a tam semsem Lai Siangtho sang ahihte sam hang Pasian kammal i a khiatna tawh, ama i deihna tawh kituak in ah a hilh sensen, a gen sensen leh ama i deihna tawh kituak, mihing i deihna leh mihingte i lungkim nading cih ahi lo. Tua tawh kituak in ah Pasian i deihna hih lai-at pan ah a deihna tawh kituak, ei Khristian thu-um mite, tu laitak thu-um mite adingin ah bang a hiam cih a gen vanvan pen kitawm mahmah hi cih kimu thei hi. Tua bangin ah kitawm mahmah ahih ciangin ah, tua i tawm ciang, tua bangin ah i tawm ciangin ah Pasian thu sungah kizung thuk kha lo, kizung thuk kha thei lo in, tua ciangah hui hong nun ciangah kihui, kihoi phei, veilamah hong nun leh lah veilam, taklamah hong nun leh lah taklam, i mailamah hong nun leh lah i mailam kipuk. Tua khit ciangin ah khat veivei Tua a Lai Siangtho pen en na i sim ciangin ah, hong kihilhna ahih kei leh i simna ah, en i lakna ah, a Lai Siangtho hi cihna hi lo ahih ciang ei zong thu kha thei lo. Tua ahih ciangin ah kinungtolh, kinungtolh, Pasian cih bangin ah kei, ama i kammal deihna bangin ah kizungthu kha thei lo cih tua pen i nuntakna le ei thu-um mite dinmun a diakdiak ei Kawlgam ahi zongin ah ei khamtung lamteng ahi zongin ah kimu thei hi. Pasian kammal pen thupi mahmah hi. Mawk gen ziauziau ngam zong a huai lo phial mawk zah dong khat ahi hi. Ka cih ciangin ah Lai Siangtho sim lo ding, Lai Siangtho gen, Pasian thu gen lo ding, thu gen lo ding, thu hilh lo ding cihna in ah ka gennopna hi lo hi. Ka gennopna in ah bang hiam cih leh i sim Lai Siangtho khat in a gennop pen bang hiam cih pen i ngaihsut teta ding, i lak, i simkhiat ding, thu i nget ding, Pasian kiangah bangci dia i nget tangtang ding, tua ciangin ah a nung thu pen i kan tangtang ding pen a kisam mahmah hi cih tua a gen nuam zaw ka hi hi. Khat veivei Pasian kammal sim in tua sim to ziau, tua khit ciang laibu tawm khat en phei in tua tawh gualsuk in ah ei i deih khat gensuk ziau cih pen a lauhuai mahmah le a kidophuai mahmah thu hi cih tua tuni-in ah a kigen nuam i hi. Tua ahih ciangin ah Lai Siangtho hi, Lai Siangtho sim, Lai Siangtho tel, tua ciangin ah Lai Siangtho thugen, Pasian kammal gen ding cih pen ut bangbang mi mawkmawk in sep ngamhuai ahi lo hi. Thadah nasep hi lo ahih manin ah thadahte bangin ah a sep ding hi lo hi. Pasian nasem ding, Pasian i thu gen ding, Pasian kammal a hilh ding mi i hih leh i thadah ding pen Pasian in ah hong phal lo hi. Bang hang hiam cih leh i sim ding, i genkhiat ding i tang khat, gual khat, kammal khat in ah khiatna thuthuk tampi tak nei hi. Tua khiatna thuthuk tampi tak a nei kammal in i gen, i deihtaka sim a tel a i om siset kei leh tua i genkhiat in mi pen na na heikhia ding, ahih kei leh ama i nuntakna pen lam hoih lo lamah kipaisak thei. Tua khit ciangin ah lam hoih lamah zong kipaisak thei manin ah hih pen a kidophuai mahmah thu khat hi cih tua a kitheisak nuam i hi. Hih Lai Siangtho sim in a simna tungtawn panin ah a deihna tawh kituak in ah a lekkhia, a kilekkhia thei pen tu hun bek hi lo hi. Tuma kum 1900 kim pek panin ah zong Lai Siangtho pen kisim in, tua ei kisimna tungtawn panin ah ei i kamlekna, ei i lehkhiatna pen a Lai Siangtho i genna tawh a lum a lek a na hi thei in ah, tua teng in ah mi tampi tak pen lamkhialsak thei hi cih pen ei tangthu sungah a kimu ahi hi. Tua sungah hih John a lian 1 a neu 1na sungah bang hi leh i sim ciangin ah a hi ziau, a kitel ziau, a thu in ah a tangpi in ah a kitel, a kithei ziau tawh kibang hi. Ahi zongin ah hih a lian 1, John a lian 1 a neu 1na tungtawn panin ah mi tampi takte in ah upkhialhna, paikhialhna tampi tak na nei thei, na nei hi. Pawlkhatte bang hi leh Jehovah Witness te bang hi leh Pasian pen, Jesu pen a niamzaw na nei in ah, Pasian sang a niamzaw na koih uh hi. Tua lo amau mah pekpek in ah, amau mah pek in ah mi, pawlpi piancil lai in ah bang dan in a sim uh hiam cih leh Pasian pen a tuam khat a om, Khazih pen a tuam khat a om, amaute gel kibang lo. Tua bangin ah na na sim in ah Jesu pen Pasian i piansak hi, Pasian nuai-ah om hi cih danin ah na khia uh hi. Tua bang a om ciangin ah mi tampi tak pen in ah hih Jesu pen Pasian hi lo hi, mihing hi a ci tawh, mihing hi lo hi, Pasian hi cih tawh tua bangin ah khialhna, hilhkhialhna, lekkhialhna om ahih ciangin ah, ei tuhun ciangin zong i sim Lai Siangtho tang khat in ah, gual khat in ah i nuntakna, i Pasian upna pen a hoih lo lamah zong hong hei thei in, a hoih lamah zong hong hei thei hi cih pen i kidop mahmah ding a kisam ahi hi. Hih kammalte khat in ah, kammalte khat in ah a deihna tampi tak nei ahih manin ah a vanglian mahmah kammalte ahih ciangin ah i gen ciang, i sim ciang, hih i deihna bang hiam ci-a Pasian kiangah thu ngen tangtang a, Pasian kiangah ki-ap a, tua khit ciangin ah ei mihing mahmah lam pan i khuak lam ahi zongin ah, i theihnate ahi zongin ah, Kha Siangtho om, Kha Siangtho i hilhna, Kha Siangtho i lamlahna zong nambat khat hi hen la, tua khit ciangin ah lai ahih ciangin ah leitung thu tawh a kizom, leitung lai, a lai-a ei mihingte tawh kizom ahih ciangin ah, hih a atpa in ah bang hun in ah at in ah, hih atpa in ah a deihna bang hi ding a, hih lai munah bang a cihnopna hiam cih pen i khuaksa zen liang mah Pasian tawh kito, Pasian kiangah thu ngen to a, tua deih takpi ah i theihna teng sukia Kha Siangtho i ompihna la ngiat a, Kha Siangtho i hilhna, Pasian i hilhna pen i lak ding. Tua khit ciang i gen ding khat, a kammal khat pen tua bangin ah i hih ding, i lak ding, i sim ding, i tel, i lakkhiat ding, i simkhiat ding pen kisam mahmah hi cih tua kitheisak nuam ing, kitheisak nuam ing e. Hih ka cih ciangin ah kei zong tua bangin ah a tel siset, a hih siset thei hi ka cih nai lo in ah, ka gen nopna na bang hiam cih leh, i sim khat, Lai Siangtho tang khat in ei mahmah zong lamkhialsak thei, mi tampi tak zong lamkhialsak thei. Lai Siangtho tang panin ah, Lai Siangtho i deihna panin ah zong hong heikhia thei ahih ciangin ah, tua pen kilauhuai mahmah, kidophuai mahmah hi cih tua a hong theisak nuam ka hi hi. Tua bangin ah Lai Siangtho i deihna pen en tel siset, thei siset, i kan siset, i theih siset khit ciangin ah tua pen limtakin ah i mipite, i tute, i nungzui mite, i nungzui ding mite zong pen limtaka i hilh ding a kisam ahi hi cih tua hong theisak nuam ka hi hi. Tua ahih manin Pasian kammal pen vang nei ngiat hi. Mi thuk hi. Tua ahih ciangin ah, ei telzawh pak ding zong hi khin lo. Tua ahih ciangin ah hih Pasian kammalte i gen ding ciang, i kam lekkhiat ding ciang, a deihna i pulakkhiat ding ciangin ah i kidop mahmah ding tua hong gen nuam ka hi. Tua i genkhiat, i pulakkhiat, i hilhkhiat thu in mi tampi tak a hoih lamah zong puak thei, mi tampi tak a sia lamah zong puak thei ahih manin ah, hih Pasian nasep, Pasian kammal gen nasep pen i mawk ngaihsut loh ding, a mawkmawk nasep ahih lohna, a mawkmawk thadah ahih kei leh hih ding ziau, sim ziau, tua khit ciang sim phei, tua ciang ding to ziau a gen cihte khawng a zat tak, a zat ngam lohna, a zat ngam huai lohna tua a kigen nuam i hi hi. Tua ahih manin hih Pasian kammalte limtakin ah ngaihsun in ah, sim in ah, kankhia in ah, tua i kankhiat thu le late pen a man hiam ci-in ah mi i gente tawh khinkha in ah, tua khit ciangin ah, ei i ngaihsutna bek ultungsak hi lo in ah, mite in bang na ci ngaih na gen, mipilte in bang na ci gen, hih sim hi leng koi ci ding, a Lai Siangtho mun dangte bang ci gen, hih teng panin ah, Lai Siangtho mipil siamte in ah, koi ci gen, Hih a Lai Siangtho mahmah in ah zong ama i gennopna bang hiam ci in ah, tua bangin ah i kinkhai a, i kigin a, i ngaihsut a, i lomlom a, i mekmek a, i sim kikkik a, i tawhtawh a, i puahpuah, i zunzun ding ahih lam pen tua a kitheisak nuam hi. Tua bangin ah i hih leh bek i tute lampial lo ding a, i nungzuite lampial lo ding a, amau luitui luang gei-ah kisuan singkung bang hi thei ding a, huihpi na nun hangin ah suang tungah a kilam inn bang hi ding ahih manin ah, tu hun in ah hih dan in ah i hilh ding, i hanciam ding, i tute a dingin ah i nuntak ding pen ei Pasian nasem dingte in ah tavuan tampi tak nei hi hang cih tua a kigen nuam hi. Hih bang i gen ciangin ah pawlkhatte a ding zong theihsa hi ding hi. Pawlkhatte a ding zongin ah phawk kiksakna zong hi ding a, a thei nai lote a kiging ding, Pasian kammal a gen dingte in zong ahih leh zong i ngaihsutnate ah i kidoh mahmah ding tua a kigen nuam le a kitheisak nuam hi. Lungdam ei, Topa'n thupha pia hen aw.